Dans les pires années des purges des Jauves, j'ai passé 17 mois dans les queues des prisons de Leningrad. Un jour, je ne sais qui m'a reconnu. Alors la femme aux lèvres bleues qui attendait derrière moi et qui, bien sûr, n'avait jamais entendu mon nom, s'arracha à cette torpeur particulière qui nous était commune et me chuchota à l'oreille. Tout chuchotait là-bas. Et ça, vous pouvez le décrire. Je répondis, je peux. Alors, quelque chose comme un sourire glissa sur ce qui autrefois avait été son visage. Devant ce malheur, les montagnes ploient. Et le fleuve ne veut pas couler. Mais les verrous des geôles sont robustes. Derrière eux, ce sont terriers de forçats et une angoisse mortelle. Un vent frais souffle pour le Kidam. Et pour lui, le couchant se prélasse. Nous autres ne savons pas. Nous ne faisons qu'écouter l'odieux cliquetis des clés et les pas lourds des soldats. On se levait comme pour la première messe et on allait par cette ville ensauvagée. On se voyait là-bas, mortelle inanimée, soleil plus bas, Neva plus brumeuse, et tout chante un espoir impossible. Le verdict, et aussitôt les larmes jaillissent. De tous, elles se trouvent déjà séparées, comme si la vie était retirée de son cœur, comme si brutalement on l'a culbutée. Elle va, titube, seule. Où sont mes amis de hasard de ces 2 années sauvages? Que voit-elle dans les neiges de Sibérie et sur le disque de la lune? Je leur envoie adieu et salut. C'était quand seuls les morts souriaient, heureux d'être tranquilles. Quand Leningrad s'affairait, boursouflure inutile autour de ses prisons. Quand abrutis de douleur marchaient les régiments des hommes condamnés, et quand les locomotives sifflaient leur bref chant d'adieu, les étoiles de la mort restaient fixes sur nos têtes. Et la Russie innocente se tordait sous les bottes sanglantes et les pneus des fourgons noirs. On t'emmena à l'aube, je te suivis comme à la levée du corps. Dans la chambre encore sombre, les enfants pleuraient. La bougie coulait près des icônes. Sur tes lèvres, le froid des médailles saintes. À ton front, une sueur mortelle. Ne pas oublier. Comme les femmes des Strelitz, je hurlerai sous les tours du Kremlin. La parole rocher tomba sur ma vivante poitrine. Ça ne fait rien. J'étais prête. Je viens à bout de n'importe quoi. Aujourd'hui, j'ai beaucoup à faire. Il me faut tuer toute mémoire et que mon âme se pétrifie et de nouveau apprendre à vivre. Mais pas cela.
l'été brûlant murmure comme une fête à ma fenêtre. Depuis longtemps, je pressentais ce jour, clair, avec la maison déserte. N'importe, tu viendras. Pourquoi pas tout de suite? Je t'attends. C'est difficile pour moi. J'ai éteint la lumière et ouvert grand la porte pour toi. Si étrange et si simple. Alors prends n'importe quelle forme. Surgis tel un obus empoisonné. Approche un tapinois comme un bandit. Sois le typhus. Ou invente quelques contes avec tout ce qui est connu jusqu'à vomir. Que je vois le haut d'une chapka bleue, la pâleur et la peur du concierge. Tout m'est égal à présent. L'Inaïsei tourbillonne. L'étoile polaire brille. Un ultime effroi va couvrir l'éclat bleu des yeux que j'aime. Je suis comme les visages s'affaissent. Comme la peur regarde de dessous les paupières. Comme la souffrance dessine sur les joues ces rudes signes cunéiformes. Comme les boucles blondes et noires deviennent soudain argent. Comme le sourire sur les lèvres résignées fane. Et comme dans un petit rire sec tremble l'effroi. Et je ne prie pas pour moi seule, mais pour toutes celles qui étaient là-bas avec moi, dans le froid cruel et dans la touffeur de juillet, sous ce mur rouge et orbe. De nouveau, l'heure du souvenir s'approche. Je vous entends, je vous vois, je vous sens. Et celle qu'on soutenait jusqu'à la fenêtre, et celle qui ne foule plus la terre aimée, et celle qui a secoué sa belle tête et dit « J'arrive ici comme chez moi ». J'aurais voulu toutes les appeler, mais on a ôté la liste. Et où m'informer? Pour elles, j'ai tissé le voile funéraire de leurs pauvres mots surpris. Je me souviens toujours et partout d'elles. Je ne les oublierai pas dans un autre malheur. Et si on bâillonne cette bouche éprouvée où les millions de voix de mon peuple crient, puissent-elles vouloir se souvenir de moi quand on évoquera ma mort? Et si jamais dans ce pays on se propose de m'ériger un monument, je suis d'accord pour cette fête, mais à une condition. Ne pas le mettre près de la mer où je suis né. Mon dernier lien avec la mer est brisé. Ni dans le jardin impérial près de cette souche secrète où l'ombre inconsolée me guette. Mais là, où je fus durant 300 heures, où le verrou ne s'ouvrit pas pour moi. C'est que, dans la mort bienheureuse, j'ai peur d'oublier le roulement des noires voitures et le claquement de l'odieuse porte et la vieille, son cri de bête blessée. Que de mes paupières de bronze figées, comme des larmes, coule la neige fondue. Que le pigeon de l'Inpache roucoule au loin et que les lents bateaux glissent sur la Neva. Bon, on espère que ça vous a plu. C'est pas drôle de parler juste après, mais malgré tout c'est nécessaire. Ce poème, on a beaucoup aimé le faire et on aimerait en faire 9 autres. Mais pour ça, il va falloir payer les professionnels qui vont y consacrer leur temps, lectrices, musiciennes, dessinatrices. On a fait un calcul précis, la production coûterait 1 000 € par poème, c'est-à-dire 10 poèmes, 10 000 €. Ce serait pas vraiment un bon salaire, mais ce serait du dédommagement. Cet argent, vous vous en doutez, nous on l'a pas. Notre rémunération principale, c'est le MOC, cette chaîne YouTube sur laquelle on adore produire plein de contenu, du contenu qu'on trouve un peu rare encore sur YouTube. Et donc c'est pour ça qu'on fait appel à vous,
pour nous aider sur ce projet. Il y a un lien de financement participatif dans la description. On compte vraiment sur vous pour nous aider à faire advenir cette chose assez exceptionnelle, un poème mis en musique et en animation par mois pendant 10 mois. Alors, on compte sur vous. Merci les gars et les filles.